уникальный буолуохтаах да, стандартизация барар анализ. Онно буолаана ол бу кэлбит бу туох, например, аптекаҕа урут-уруккуттан бу технология всех лекарственных средств формалара араас-араас. Таблетка, капсула, твердые вещества, да? Ага, уонна бу бальзам в виде жидкости. Бу ханнык вид формы киһи хааныгар түргэнник киирэрин бу бу буоллаҕа дии. Бу таблетка уонна капсула аҥаара барыта вспомогательное вещество. Киһиэхэ киирэн баран төттөрү тахсыан наада. Киттиэн хаалар. Туоххут. Уонна ити капсулаҕа баны оболочкатын калий титана оҥороллор. Олох кыра. Наһаа вредный. Оттуката хайдах ыраастанан ханна тиийэн хайдах тахсара барыта араас буоллаадьыбат да механизма. Ону бу бу биһиэхэ кэлбит впервые уникальный продукт бу эбит дии саныыбын. Мин бастаан ыалдьан баран мин сүһүөҕүм ыдьыбыта иһэр. Это переходной возраст был. 50 лет, когда человек менопауза буоллаҕына, киһи маннык сүһүөхтэрэ ыалдьан иһэн барар эбит. Если ты ничего не пьешь, ничего не это, нарта доруобай курдук сыдьаан. Оттон биирдэ кэлэн төбөҕүн саайар, ону хайдах эрэ киһи маннык слабость, уонна маннык гормональный туохтара. Фон. Онно миэхэ маны предложили кыргыттар, аптекалар бэйэлэрэ. Онон наһаа дьиктиргээтим. Если бы аптека кыргыттара миэхэ предлагают, биһи кимиэхэ да таайбаппыт. Олло ханнык даҕаны сетевойга, ханнык да туохха олох итэҕэйбэт этибит. Маннык көмөлөһөр эрэ, көмөлөспөт эрэ, хайыыр эрэ, насколько это полезно, мы не знаем была диэбэт да. Результат. Киһи маннык ылар по, по рекламе, да, любой тугу. Ол инневертер раз, ынырык элбэх сетевой баар диэбэт да, разные. И они по любой формаларда. Бары капсула, бар таблетка. Ону миэхэ бу хайаабыта диэн именно в жидком виде. Она самый натуральный продукт, который из трав сделан. Уонна туох даҕаны вспомогательное вещество того сразу попадает именно в кровь. Эн атын органнаргын действуйдаабат. Онно олох это улахан плюс. Бу иһэр киһиэхэ. Маннык ыарыһахха, любой киһиэхэ, здоровай да киһиэхэ, эн атын органнаргар туох даҕаны минуһу аҕалбат. Бу үчүгэй диэн ол эбит. Онно миэхэ вот привлекало, уонна насколько много вот этих сантонов, этих трав баара буолуой диэн эмиэ маннык сомневаешься вот тади технология. Сколько откуда взялось, столько откуда, где собирают, как это, как хранят, как это диэн. Онтон ылан иһэн, хайаан через год мне вот метотрексат я проверку прошла, ревматоидный артрит поставили. Ага. Ну, хотя не как это, я 50, 30 лет балыыһа сылдьыбаккын, и сразу тебе этот, на всю жизнь оннугу иэҕин диэн биэрэллэр. Врачи. Врачи, они так-то более не знают бу тугу процесс побочный туга бу киһиэхэ. Вы знаете, но не говорят. Они назначают, назначают и все. Эн хайдах даҕаны после этого повреждение ыллахына дальше эмтииллэр, дальше эмтииллэр. Онтон бүөргүн, онтон быаргын, онтон состав крови. Оказывается, онну мин кэнники өйдөөбүтүм. Биһиги бу үлэлиибит үлэлээбит медицина средаҕа. И у меня вот насколько мы много химии продаем, мы продаем, и вот не знаю, маннык туох картина араас бизнес. Насколько сильно стоит бизнес, да? Бизнес, фарм бизнес. Уонна бу дьоннор бу бачча объем атыылыахтаахпыт, бу дьоннор улахан тугу билбэттэр, истинную вот, полезность, да? Ону бу биһиэхэ бу единственный уникальный бу средство кэлэн турар бу билигин бу, бу ковидка ковид уһаҕана кэллэ дии. Биир уон тохсу сыллаахым испитим. Икки сылынан бараммын анализ туттардым. Иккистээн идеально олох. Үчүгэй буолан хаалтым Федя. Уонна мин ол мин эмиэ ити барбытым. Миэхэ биэрбитэ метотрексат диэн ол побочное маннык. Эн бүөрүҥ бүтэр, диэбэччиэн ааттаам дибартын. Бүөрүҥ бүтэр, быарыҥ бүтэр, этот состав крови полностью изменяется. Ты два раза должна пойти анализы в год делать и проверяться каждый раз. Оччоҕуна мин бүөрүм бүттэҕинэ уонна быарым бүттэҕинэ зачем жить-то? Бат такие оччоҕуна эмтэниэххэ наада, эмиэхэ бу бүөрү уһуоххайа хайдах иччэҕэй? Аны представил, уох испэппин диэн маны ыламмын иһэн барбытым уонна ол икки сыл биир сылынан диэн анализ туттарабын. Ону көрдüm ревматоидный в норме, все в норме. Ага, себя хочу чувствую. Туох да ыалдьыбат, бу туохтары, ону параллельно я до три иһин испитим. Маннык туохтары, витамины, ага, полезные туохтары, натуральные эмиэ буолар. Оно в составе этого, оно очень хорошую эту картину показало, результат. Онтон дьэ итэҕэйэн барды, ой, бу наһаа үчүгэй эбит, олох иһиэххэ наада эбит диэн. Это именно клеточное питание. Хас биирдии клеткаҕа киирэн биһиги аспыт, үүппүт, чэйбит курдук ити киирэн күннээҕи ас курдук аһыы аһылык буолар. Бу, например, кыра-кыралаан иһэ наада. Именно бу сезоннай кэмҥэ вируснай кэлэр биһиэхэ бу очень тымныы киһи тымныы дойду дии биһи. Бу саас, күһүн араас ити туох карантин бөҕөтө буолар. Онно ол иннинэ профилактический курдук олох 2-3 ый иэһэ дьиэхэ наада. Ол киһи, он киһи олох убежденно иммунитетын күүстээх буолан эн надежно сылдьаҕын эбит. Онно ол 19-ка иһэн баран аны ковид уһуйбаҕа ковид кэллэ. Биһи ыдьыбатыбыт. Вот этот эффект да. Аказ быһыллааҕы испит туохпут эффегэ биэрэн биһиги надежнайдык олох иммунитеппит тахсыбыт эбит онно онно ой чик чик чиэмит олох кэнники влюбились олох кырдьык поверили олох поверили оны дьоннорго маннык бэйэҕэ действуйдаабыт буолан дьоҥҥо спокойно уже маннык этэҕин манныгы иһиҥ манны хайаан маннынан диэн а то билбэт туохун хайдах хайыахын бэйэҥ испэккэ эрэҥҥин да предлагайдарын туох диэханааччыбын мин өйдөөбөккүн уонна итэҕэйбэккин ону бэйэҕин через себя когда проходит оччоҕо надежно ин дьоҥҥо этиэххэ сөп эбит диэн вот ону бу эдэр оҕолорго да эдэр оҕолорго мин кыыһым быйыл туохха барбыта Москваҕа үөрэнэ первый курс ону тымныы тыал бөҕөтө то оҕолор уопсайга маннык туохха үөрэнэ сылдьан бары төлүүллэр бары группе откашляете Ону маннык ылан эмиэ иһиттэ иһэрдэ хайа Д3 тоже включаю, ону манна эмиэ иһэҕин диэн. Ту-ту-ту нормально этэ. Ол иһин надежно, хайдары тура эрэх тура сылдьаҕын, что барыта все нормально будет диэн. Ол иһин наһаа үчүгэй бу препарат. Именно миэхэ бу форма сөбүлээбитим уонна бу женскайга изнутри красота диэн кыдьык бу эн быһалаах аха киһи иһиттэн кырыабай буолан барар эбит. Бу бу хаҥа кэлбит ту. Ону биир курс максимально только три коробки можно. Билигин две коробки можно. Билигин аҕыс штукалаахтар дии. Икки коробканы даҕаны туттуннахха киһи үчүгэй маайын буолар эбит. Профилактика тут А? Бу была мочеиспускай, ага, бу была не только женская хайыр, иһинээҕиттэн эйиэхэ аллараттан үөһэ как физика, да, закон физики. Туох бар действие аллараттан барар дии, үөһэ тахсар. Ону булаана кини эмиэ попадает кровь, уонна аттыгар баар органнаргын мочеиспускательный канал, иктир тоҕун барытын эмтээн барар эбит. Киһи үчүгэй баайдык хайыр. Ону хайдах эрэ бэйэҥ спокойно сылдьаҕын, бэйэҕин наһаа үчүгэйдик чэпчэкитик олох в комфорте чувствуешь. Уонна мочеполовой система туох баар инфекционный ыарыыларын эмиэ боххун. Оннук гынар эбит. Аха, ол иһин эмиэ чувствуешь. Онно үчүгэйдик ыртах, үчүгэйдик үлэлиигин, энергиялаах иччэҕин, туох баар делаҥ барыта табыллар. Төбөҕөр маннык ыарыы туга сотуллан хаалар. Ону тугумарыгайдьа, тугумарыгайдьа диэн оннук хайаабакка сылдьаҕын. Дьэ үөрэ-көтө. Уонна бу энергия, энергия биэрэр из-за того, что питает клетку. Киһи спокойнай маннык бэйэҥ үөрэ-көтө сылдьаргар энергия киирэр. Үчүгэй. Дозатын төһөн испиккитий? Мин булааны чайную ложку под язык. Аҥардаабатаҕым да, хайаабатаҕым да. Ага, ага. Ну, один раз в день, один раз в день. Утром, а? Ага, сначала бу турдум, сразу бардың, маны полчаш, пол, маны чайный ложканы под язык уктан барамын, другие дела делаешь. Ага, онтон энеха спокойно оны киирэн хаалар. Ну, где-то 5-7 минут дьахан надо, де. Онтон кэллим, маны истим, эми оннук же, под язык, онну хаямар. Это витамин. Это полностью на гранатовой основе. Оно, вот гранат, красочные вещества, фрукты, кыһыл, бу маннык, иин туохтар бу хаамай куһаҕан клеткаларгын бардын куухханаллара бу кини действие это бу манна эмиэ баар витамин. Как витамин очень. Смарт иһэ Ону кинилэр туох диэбиттэрэ кровеносная системалар үчүгэйдик действуйдуур, если вены видны, венозный туоххар ити атахтаар игин ыраастыыр диэбиттэрэ, варикозка диэбиттэрэ. Ага. Ну, больше всего манна тянет. Тянет сюда, душа тянет сюда. Вкусненький же вот. Ага. Смарт үсүнүн ый иһэ дьыптым. Ну, бартын биди диэм, да? Бывает, он хамичой был. Ну, например, вот она очень долго, на год хватит подать. Ону биһиги буллаҕына уубут, уубут состава, билигин ити чистая вода иэбити, она полностью пустая, мертвая. Чересчур ырастаан кэбиһэллэр. Чересчур ничего нету там. Ону маны хайатаххына туох баар ити микроэлементы, микро это восстанавливаешься. Амтана улахан буолан хаалар. Киһи в основном как аһа да уунан да сылдьар урут диэччилэр основной уу буолла. Уунан уум үчүгэй буоллаҕына киһи доруобуйата любой маннык смазочный веществота барыта восстанавливается эбит. Наһаа үчүгэй.